Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Моаршал да шуга, мехкахой. Вай дай Ӏадат да, вай къаман хозача гӀулакхех да бехкеча наьха цӀераш кхоабаш. Масала, дезалхочоа эггара бехкегӀа вола ши саг ва: даи нанеи. Фу яхилга да из? Да — отец, эрсий меттала аьлча. Нана — мать. Нани — мама, дади — папа. Дада — дедушка, нана е нана — бабушка. Даь-вешийх воти оал, наьна-вешийх лорхӀи оал. Даь-йишийх даьци оал, даьцӀий яхилга да из. Отцовская кровь. Наьна-йишийх наьци оал. Из наьна цӀий яхилга да, материнская кровь. Даь-веший сесагах йиди оал вай, наьна-веший сесагах сайди оал вай. Даь-сесагах кхари оал, маьра воӀ вале, цох ваьрши оал, маьра йоӀ яле, цох маьрши оал. Уж дешаш, царех наггахьа дар мара сона дош лоргаш дайна дац, бакъда боккхийча нахаца бувзам хиларах, боккхийча нахага дӀахетташ, сайна могача тайпара дукха къа а хьийга, аз тахкад уж дешаш. Цул совгӀа кхы а дукха да вай несо ший маьра цӀай, маьра даь цӀай е маьра наьна цӀай цӀераш кхоабаш дешаш. Уж тӀехьагӀа дувцаргда вай. Уж вай хоза гӀулакхаш, бехкечун цӀи кхабар вай лорадой, вайна юкъера дӀа а ца доалаш дахаргда. Цхьа Ӏадат, цхьа гӀулакх вай дӀадаккхарца массехк дешаш дӀадоал. Хьажал, хӀанз аз белгалдаьхача дешашта юкъе масса да уж. 14, 16 дош да уж. Уж дешаш дӀадоалаш латт метта юкъера. Фу бахьан долаш? Вай цӀи кхабар дӀадаьккхандаь. Бехкеча наьха цӀи кхабар вай дицдаьндаь. Вай нагахьа санна цар йоагӀача тайпара цӀи кхаба дуллой, уж дешаш юха хьаюкъе а даьнна, вай мотт юха хьалха ший хиннача тайпара бӀаьхий хургба. Цхьаволчо оал, вай меттала дац цу тайпара дош. Из доацилга дац. Хьаькъало уйла еш дале моллагӀа дола хӀама, цу хӀаманца дувзаденна дош долаш да. Масала, хул гӀалгӀай метта уйлангахьа доацаш дешаш. Царна вай де хӀама дац. ГӀалгӀай меттан уйлангахьа долаш дола дешаш долаш дале, уж леладе хьажа деза вай. Маьрша дахалда шо.